Duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu'. Lakona. Bâllu' sore napa? Pagi, pagi. Ah, kèra bulâ bâllu' sore. Kol 8 pagi, lakona sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu'. Ah. Engko'. Sapa sè kabina? Wah, kaulâ kabina polè. Wah. Oh, napana sia? Padâ lawa'. Iyâ, lawa'. Napa? Sè bellè. Wah, nyambelli. Ah, embi'. Embi' lakona. Wah, embi' buja, embi' tahu, embi' tempe. Embi' tempe, embi' tempe, embi' tempe. Embi' kacang polè. Embi'. Kaulâ kan abâ' jhuko' dan jhuko' embi'. Bi, bi, bi. Buja matowana. Matowana sèra? Hah? Jâ' no, makè sampèyan bân matowana kaulâ. Iyâ. Patawaddu nambi. Syuting bân matowana, matowana, Pak. Mon alawa' kabhâreng. Kan nyaman, mon ènta' ngèdhing kopok-kopok. Lakona nè kalau paè. Kol 7. Oh, kol 8. Kèra udah kol 7, Pak. Oh, kol 8. Ah, sèttong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu'. Pagi. Ah. Terima kasih.